to the captain. With me. Yellow. Hello video si Alabi si Mami. Sigaw. Hello vlog. On the way to Paris again. On our way to Paris. Paris. Lame. Decaf man na, diba? Lame. Tamis. Go 50. Okay. We're going to Paris. It's her first time. Yes. And not the last time. JB. Nana yung chicken. Wala pa akong ramen. Ikaw, Labing. Quick lunch at Wagamama. Tama? Basa ang ano, dapat din basa ang script, di ba? Kaya meron ko kailangan din. Kailangan daw doon? Yeah, just here. Thank you. Thank you. Okay. Count tabi. Beef. Okay, ready, set, go. Kaon na ta. Go. In 10 minutes, we will finish the ramen. Yati, halang pa jud. Tabang man? Kaya natutuyo, babe? Halang Mura mo ba na. nag-fast eating challenge, babe? Ay, kinay ramen na ay kimchi eh. Ako, oo kasi mo, babae na din mabusog. Diba di siya mabusog, Bi? Ano naman to siya, Bi? Wala yung siyan mo. Kuya pa dyan siya, Bi? My pleasure to be captain. With me, the flight deck is First Officer Brandon Bowler. Very shortly, the cabin crew will give you a safety demonstration, even if you are a frequent flyer. Yan na pong ticket ang limugan. Town. It's almost 6. Makita na. Ay! So, mautomino na. Gansa siya na. We're here in Paris. Maligsan tahan, nahinay tahan. House na kubi. Wala na ko kumikap no. Tanggalan no. Wala na, naagnas na. Tara, let's go. Dapat dilita palata ng mga turista pa. Halata kayo. Sige. We're just looking for our hotel. Hotel Relais. I don't know how to pronounce it. Yaman. Yaman talaga ng friend ko. Silent, which part? With a view. We have a nice view, he said. Oh. Ano man akong ano eh? Magbulag ka. Ano magbulag bang ka? Laki? I-date? Wala lang ako magbulag-bulag dito. Not bad. Not bad, B. Asang toilet, B? Asang toilet? Ako, asang toilet? Ay, nindot siya, B. Meron ka, duhay ng lababo. Hello! Surya po, uy. Hello, look at our view. Asa ba ng ano? Eiffel. I fell for you. Asa Eiffel? Ito. Ah! Mas nindot na bi kung nag-light-light bi. Sige, next. Like it.
Tama na ang plastikan, mag-imus na ta. Tugnaw, di man titugnaw kayo, no? So we're gonna have dinner in Vietnamese restaurant. We found the restaurant. It's just behind the hotel. Or kani sigurong halang Isa lang kasabaw ta? Share na ta, uy. Pangit akong background dito, kauni ang Eiffel Tower. Mamaya ka sa akin. Taas. Meatball. Sige, lingi pod. Ka ng sideline. Di mo, ano naman mga artista bigo? Ano sa bigo? Ano bigo? Ano sa kayo namin? Tapos daw dito sa gilid na Hello, Eiffel! I fell for you. Muna niyang Eiffel Tower. Tower nga kananay, ano? Nanay yellow. Muna ni siya. Ano bigo? Na? Pwede ba di ka musaka? Dili. Scam bitaw. Oh, mukat ka ta. Mga kandado. Dili na, uy. Dili na, uy. Kat-kata? Pungko ta? Oo. Bitabangi ko, nakasandal ko, ay kubun sa usada. Paulawan, kini ko dali. Masapit imong paldo. Sabi to kong paldo, magta kong giti. Pangitan. Wala, basa man ni Be. Basa ano? Ngay, dili pwede eh. Ulan? Napon. Agay! Sakit tataway, agay! Picture. Kanang, ano lang tahig tapos ano na to ang yellow na iPhone. Sino, baby siya. Isang person na. Piling na ko na yung restaurant rin sa loob na. Sino ko wala? Going home. Pauli na mi. Happy na siya. Ay, mag-ibig. Sabi na lang. Breakfast na kami here sa asa na to? Kita na kami ganina. Ano sa'yo mo? Almond croissant. Yeah, one of that. Ano yung mga? Paano chocolate? And pano chocolate. One as well. Gusto ko mo tilaw. O ba sa? So, nailahan ni suga. Di lahi sa. Ito, suket ay. Ano? Sure ka? Suket. On our way to Lafayette. Wala. Social media lang. Nice.
ano. Mone, dili dapat ang nabaal dok. Dili di ba? Tapa. Tapa. Really, sa mga ano ba? Sa gawas? Karang mga quick So my dad's surname. Are you? Really? No, I'm Makabuntis. Hindi ako? Ano man? Mungtiyan. Kung dyan? Butod. Butod. Dato. Nagan ka siya na shop. Yeah, this is my weakness. Want to be Hongkong? Kasi ito nag-Hongkong ko, nag-Macau ko, Hindi ako Macau. Unsa mo gipalit sa Morocco? Takaan? Unsa man? Mga ano po, keychain. Keychain, mga ba? Oh, thank you. Baby is sleepy. Pagdili ka natin. Vintage shopping with Rona. Blade treasure hunting ni B. Wala dyan ko nag-ingan ni B. Karong rajud B, ikaw manggod. Ikaw dyan. Diba? Tanawa, nakakita kag pantalon o jacket. Subro pa siya mo dito. Bago na ko siya. Oh, sige. Sila ba? Uy, siya eh. Sige na, kilatis. Okay, latisa. Ikaw mo kalatis. Yeah, and then takoyaki. Sana. Kuan, murag. Kilawi daw ni Bibi, nagaduda ko ani Biba. So, pisig na. Dapat gamay lang sa kuha. Kasi ako na kanan imong video. Hello, video! Mura po mga vlogger na mga hilaw. Laban na tabi. Lunch time. Yay! We're buying sundae. Or the ice cream mo, tulo ka buok. Hala. Asa po doy? Dumday kayo. Alam na si Alabi, oh. Si Pamilya Madrigal. Pamilya Madrigal. Sige, Ay, siya! Guión no dos tres. Dalat na 15 minutos. The exit. We can't find the exit. Ang arte. Is it lost? Are we lost? Are we lost, baby girl? Bi, nag-uyog-uyog man sila. Don't do that. Excuse me. If you're given a chance to wear anything you want here in Disneyland, like costume ba? If, like a child, what do you want to wear? Pinaka-burikat na Disney princess. Kisaman. Katong dagang uyab na Disney princess. Dili ang sinina. Pati sa Nina, dagang uyab, dagang... Di, balot man sa Sexy. Feel na ko si ano. Kasi dagang uyab. Mauta akong gusto, katong dagang uyab. Isa raman na ilang Prince Charming. Good. Ay ba? Si Ariel. Diba nakaprara siya? Kita niyo kita be? Ha? Ha? Oh, dali mo. Wala.
Minnie Mouse! Wait for me! Ah, Minnie Mouse. Where's your Mickey? In Guernsey. Kasi ako. Ayaw.